Sahassadhammakkhandhiṃ anavalokattharadhammena bhikkhave aṭṭhaṅgikamaggena bhikkhave aṭṭhasamāpattiyā bhikkhave chaḷabhiññāṇena bhikkhave dasabalañāṇena bhikkhave sabbadasanañāṇena bhikkhave mettākaruṇāmuditāupekkhā sabbaparittāno bhikkhave ratanattayasaraṇāno bhikkhave tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, antarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā hontu satavassajīvena samaṅgikā hontu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamudde ārakkhakā devatā saddhiyo tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā pattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Purā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayassanti dhanaṃ lābhaṃ sotthipāgaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasaddhi bhavantu te. พระพุทธมนต์ประกาศปิดบทประกาศ